Le Pathien thutak tiemna le ei hunhai Pathien kuoma inkawltirna hang nei ka tih. Numbers zieka mi hang tiem ka tih. Lalpain malsawm cheuin veng pei raw se cheu. Lalpa chun a hmel in chunga invartir sien la, lunginsiet pei raw se cheu. Pathien thutak ei tiem ei chan senga Lalpan mal mi sawm pek raw se. Ei hunhai Pathien kuoma inkawltirna hang nei ka tih. Aw Lalpa kan Pathien, vawisun hun ṭha hun lawmum tak el nangman i mi hmutir nawk leiin a hmasan i hming inpakin lawmthu kan hril che a nih. Hi kan unaunu Chawnglienkimin kohran dan thienglimin kut insuinahai dam nei zoin an in hmuna inthlana program hai dam hang hmang ṭan theia kan hung um lei khawm i kuoma lawmthu kan hril bawk che a nih. Kan hun hmang sung po po nangman mi umpui la, iengkim kan thawa nangma hmel kan hmu theina dingin kan hunhai po po i kut thienghlima inkawltirin chuonghai chu suol inthuk taka mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin lawmthu hril pumin ka hung hni che a nih. Amen. Le inpakna hla hang sak ṭan ei tih. Kan iengkim chunga an lang. I thu naw chun kan hringna hlu. Kan nei po khawm bo a tih. Kan inpak che, kan inpak che, lungsietna kan hmuin. Nangma lungsietna zarin. Hringna le tlâkhai tinreng. Hmu mit var thil chi tinrengin. An dawng hlawk malsawmnahai. Inpakna hla, inpakna hla, i kuoma an hlan kumkhuoin. Le hun bik hang hmang ṭan ei ta. Local Committee, Christian Ṭhalai Pawl le Nuhmei Pawlhai kha, a dawt dawtin hun in hung hmang dingin ei hang hriettir ni sien la chun a danghai kha chu ken ṭul le ṭha ka ti angin ka hung ko ding a nih. A hmasa takin Local Committee hun pêng ei ta, chu zoa Christian Ṭhalai Pawlhaiin hung hmang an ta chun a dawta Nuhmei Pawlhaiin an hung hmang sunzawm pei ding a nih. Tuhin Local Committee hun hang pêng ei tih. Le vawisuna ei inthla mek Pi Chawnglienkim hi program, inthlana program ṭha taka hmang thei dingin, ṭan thei dingin Pathienin a mi hang ṭhuoi a, lawmum ei ti a, ei Pathien kuoma lawmthu ei hril a nih. Chawnglienkim hi a ṭhalai sung, hang ti ngei ti, kohran rama a thei ang angin an hmang a, taksa tienga bawrsawmna neu neu a nei leiin taksa lem chun chu ṭhalai le kohran activities-a, hnatlang tihai chu an lang bek bek naw a, amiruokchu a ruk taka kohran dawm sangtu a nih. Thil zawr, second hand-a zawrna ni sien la, sum le pai kawnga ni sien la, Christmas hun phat le thuomhnaw kohran ta dinga thil ṭangkai tak tak a thei ang angin a lo pek ve a. Chuong kawnga chun kohran a dawm kang hne hle a nih ti chu vawisun hin mipuihai hriet dingin ka hang puong a. Vawisun hin ruon indanga inlawi dingin pasal ditum tak el a hmu hi kan lawmpui bek bek bawk a nih. Kohran chun a lo thaw dan pangngai angin pasal nuhmei kohran dan anga neihai chu lawmpuina in cheng 5000 a pek hlak a. Chu hun chu hung hmang kha ta, chuongchun kohran tieng panga, local committee tieng panga kan hun kan hung hmang zona ni nghal el a tih. Keini Lamka ICI Christian Ṭhalai Pawl haiin vawisun kan unaunu Pi Olive Chonglienkimi'n kohran dan thienghlima pasal a nei hi kan lawmpui a, entawn tlak kan ti a. Kohran dan thienghlima pasal an naw leh nuhmei neihai chu thilpek Holy Bible, Christian hlabu le cheng sumfai, cheng 5000 kan lo pek hlak a, keiin nakie hung inhlan ka ta, kan hlan zo charin Christian Ṭhalai Pawlin kan unaunu kan inthlana dingin inpakna hla hung sak kan ta, kan sak zo charin kan hun kan hmang zo ding a nih. Tuhin hung inhlan ka ta, kan hlan sung ṭhalaihai kha lo hung inrem hai sien. Chun kan unaunu kha kan inhlan sung mi lo ngir pek ran sien kan ti bawk a nih. Kohran nuhmei pawlhai khawmin kohran dana nuhmei pasal inneihai hi chawimawi phuin kan hriet a, kan thei ang tawkin kan lawmpui zie thilpekhai kan pek hlak a. Vawisun khawmin nunghak Chawnglinkimin kohran dan thienghlim ngeia kawppui a nei hi hlu le ropui kan ti a, chawimawi tlak kan ti leiin thilpek kan hei pek ve ding a nih. Lalpan malsawmin ṭhuoi pei raw se ti chu nuhmei pawlhaiin kan ditsakna le kan inthlana a ni bawk a nih. Le tuhin Lamka Darngawn farhai ko ei ta, Lamka Darngawn farhan hun an hmang zo charin 2009 batch ICI Central Choir hai hun la hung la sunzawm nghal dingin ka hang inhriettir cheu a nih. Le tuhin Lamka Darngawn farhai hang ko ei tih. Vawisun ni hin kan zuorpuinu nunghak Chawnglinkimin kohran dan thienghlima pasal a nei hi kan lawmpui em em a. Ni danga kan lo thaw ta hlak angin vawisun ni khawm hin chawimawina thilpek tlawm tiel, tlawm tak el ting ka tih. Chu chu kan hung pek ding a nih a. Chu kan hung pek phat phat le chun hi laia tuta Darngawn far um pohai, Lamka Darngawn farhai po kha in umna hmun senga mi lo ngir pek seng dingin ka hung inhriettir bawk cheu a. Chun tuhin unaunu Hlunpui le unaunu Rothangpui haiin thilpek ding kha hung chawi hai sien la, kan inhlan zo phat le kan hun kan hmang zo nghal a ni ding. Vawisun Chawnglinkimin pasal a nei hi kan lawmpui em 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 a. Keini hi kum 2009 khan ICI Central Choir-a rawng lo bawl, Pathien rawng lo bawl kawp kan ni a. An nunghak tak an ti a, an mi ngirtir chu ning a ta. Pasal a nei hi kan lawmpui em em a, vawisun hin kan thaw angin, keini hi Central Choir Group ang chun kan um ta naw a, kum 2009 Rulcham batch angin kan fe ta a, Sydney le Thatnia hai kan insunpuiin kan inlawmpui hlak a, chuong ang tak chun vawisun khawmin kan ruolnu Chawnglinkim hi lawmpuina thilpek kan hung chawi a, chu chu kan hung inhlan ding a ni a. Vawisun rawngbawlnaa lo ṭhang kawppuihai popo kha hi lai hmuna hung suok hai sien inhlanna nei kan ta, kan hotupa Reverend Zothang hrim khawm kha hung suok sien la, hun kan hmang zo a chu kan hun kan zo ni raw se. A ṭhiennu khawm hi kan ruolnu tho a na, hung ngir sa raw se. Vawisun hun ṭha, hun lawmum tak mi petu ei Pathien kuoma a hmasan ei lawmthu hang hril ni sien la. Vawisun hin hril ding tam em emin ka hriet a. Ana chu hril ding tam ka hriet kha vawisun hin hril seng chuong naw ning a. Hang hril kim ding chun ama ti ma hril ding chun hril seng a ni naw ding a na. A fum lien zawngin ka ti a. Chuleiin chun hi Oliver Chawnglinkim hi keini chu a hming khawmin kan ko naw a nih. Naute kan ti hlak a nih. Chuleiin chun a ṭhen lem hin chu ka rawihai lem chu a hming ṭha khawm an hriet dal el thei a ni chu. Chuleiin chun hieng ang inneina hun ei hmang hi Pathien malsawmna kan dawng zie ka hei ngaituo a. Chu lai chun vawisuna mi hmangtuhai popo, mi hmangaia, mi hung um mawitu le mi ṭhangpuituhai popo, in rengin chibai kan buk seng naw ding cheu a ni leiin, In renga chibai ka buk ding cheu ka changtieng ban hei par ka tih. A hmasan lawmthu hi hrilna ding a tam khawp el a, hei hril ka nuomna chu. Mati mi nei ṭan lang ka nuom a. A hmasa taka nunung tak kha ka ngaisang, ka ngaihlut zawng ni lo na mati min a hriet thiemin hoi dingin lawmthu hei hril ka nuom a. Hi a hmasa taka lawmthu ka hril nuomna chu hi in neituhai, Pa Kamarawi hai hi. Hi hi. Tuta ka uhai umna hi in neitupa tak hi an naupang tak a ni a. Chun hi vai dawt hi vai hi upa tak a na. An chunga lawmthu ka hril nuomna san chu, hun sawt taka inthawk ka uhai ni an in an hluo hi midang hluo dingin, suok dingin mawr ngai naw ro tiin a pan a nauhai kawl an chah hlak a ni chu. Chuleiin chun kei ka nauhaiin ka u hi kan nipui an ti khawma, anni an nauhai khawmin kan nipui an ti ve seng a ni chu. Chuong ang chun lo hnai lo inpaw kan ni ta leiin. Chuleiin chun hi vawisun hunhai le hun ei hmangna hrim hrima an ṭul an poimaw an gate hai iengkim an ta khawm ni sien la, kan ta bik ti um loin mi hmangai takin, phal takin an mi hang pek, an mi hawng pek, an mi hang pek hi an chunga lawmthu ka hril ni sien la. Chu khela YPA maw hi lai Vengbuk Association Lilin hai rawi ṭhahnem ngaiin hi a bul sut nasa deu Nehru Marg tung hi an fel em em ka ti a. Hi an ṭhungna hai khawm hi phal em emin an mi hmang tir a. A ṭul phawt an property an nei a ṭul ang ang kha phal takin an mi pek leiin an chunga lawmthu ka hril ni bawk sien la. Chun a Vengbuk reng reng hi lai Nehru Marg kawl vel hi a hnama, ei hnam lo dang sien la khawm Vengbukna khan in unau, unau ang vawngin hi lai Vengbuk hi an inenna hi ṭha ka ti khawp el a. Chu lai hi lai Nehru Marg tung hi kha hma khawm khan ka hung a, hi lai hand pump-a hin puonte, gamsa, ludam dinga nuhmeihai chawi an theinghil khawm kha mike-in an puong a. Chuleiin chun Nehru Marg tung hi lai tung hi Pathien thu khawm an hmu ṭha ni ka ti ni chu. Ṭhen chun gamsa chu lo ei la hmang a la awm tak. Chu lai chun a um hung la ro a neitu um vawkte an hmang khawm a chuong chun hmun ta. Chuong ang khawp chun Nehru Marg tung hi an fel ka ti em em, an chunga lawmthu ka hril bawk ni sien la. Chu chun a bikin ICI kohran. Kei khawm ICI kohrana ṭhang seng kan na chu hun iemani chen a inthawk khan kohran dang ka lo insawn ta. Chuleiin chun ICI hin fel em em ka ti a. Thuthlung Hlui huna hril lem chun, hril ding lem chun ICI hi Pharisai felna ang khawpa fel thei an ni ka ti ni chu. Chuong ang chun chu ka thlir dan chu. Taksa ram ang khawm an fel a, thlarau ram khawm independent tiin mani le mani tumin an fel em em a ni chu. Chuleiin chun a kohran pumpui chung khawm lawmthu kan hril ni sien la. Chun hi laia ṭhalai ama ruol chanpuihai, a naw le local committee khawm ni sien la, an sin an thaw zo em em, an chan an tlak a nih. Keinin kan rul ding sin kan rul seng naw ding. Kan chunga hieng anga hun an mi hmang pek hi an chunga lawmthu ka hril ni sien la. Chu chu kohran hminga kan hril ni sien la. Chun hi kei Senvona ka um a, kei hi pasal khat ka na, ka farhai chu nuhmei paruk an na chu. Hi lai Churachandpur an hung um a, ka sung le kuo, ka Darngawn chanpuihai chun chu ka um naw hin lang ṭhak loin ka farhai hin mi enkai pek a ni chu. Chu chuleiin chun ka laibunghai, ka chipuihai, a tu tu el khawm an renga chunga lawmthu ka hril ni sien la. Ka um naw khawm inlang chuong loin. En inla hi hall dam hi. Keini kan chawk ding sien tlang rama inthawk ding chun a man a tam ve ruo hi. Bazar-a an zawr khawma hi lai chena tawi chau khawm hi 150 an ti na. A bikin Saikot tieng unauhai lem chun ruo chu a tam an nawm an ta, an hung sat an nin, motor-in an hung phur vawng an nin. Lai hin motor-in an hung phur tlung a, an mi lang thawpui nawk vawng a. Chuong ang khawp chun phai rama ka u le nau, ka laibung, ka sung le kuohaiin an mi lo hmangai zie ka ngaituo ni chu. Chuleiin chun kei chun ka rul seng naw ding a nih a. Pathienin malsawmin ṭhangpuiin ṭhuoi sien la. A neka tam an ṭhangpui theina dingin an chunga lawmthu ka hril ni sien la. Chu khela far le zuor, tu le tehai khawm Kei chu tlangrama um an leiin ka hriet vawng naw a, ka hriet tawk lem chun um a. Ka hriet naw khawm kha mi lo hmangai em em an lo tam a ni chu. A san chu ei pi le pu a inthawka inthlungna lo hre hai, keiin ka lo hriet naw khawm kha, kei hriet naw hai khawm khan ka hriet hma khawmin an mi lo hmangai nih. Chuleiin Lalpa Isu'n ei hriet hma khawma mi hmangai ang tawpin an li mi lo hmangai ve ni ka ti ni chu. Chuleiin far le zuor, tu le te chung khawm khan an chunga lawmthu ka hril ni si. Chuleiin vawisuna fe khawmtuhai po po hi hril ding inla, a zieka um an naw leiin hril kim seng chuong naw ni a. Chuleiin lo hril suol deu, lo inhriet fuk naw deu a lo um khawma, a hmasa in mi hriet thiem dingin in lunginsietna ka ngen ni sien la. Chu ka la hi program hang hmang pei ta, zan tieng huna kohran tieng ni le, inkawl khuo le veng le, far le zuor tu le te, pahai, laibunghai reng reng khawm, naupang veng bawk khawm ni hai sien la, ruoi dam fa thei dingin, buotsai dingin siemin ei um a. Khanghai kha lunginsiet taka, an ni kan hnik nawm tam ti ngaituo loa lunginsiet taka mi awt tlang pek dingin in lunginsietna ka ngen ni sien la. Chu po chu ka thei tawka ka hril ni sien la. Ka lawm khawp el e, ka hun ka hmang zo ni raw se. Hello. Vawisun zan tieng tieng ei tih. Hi lai hmuna inpakna hla inhlan dinga inneitu tienghaiin an hla dit em em, an thlang ku kha sak dinga kei ditsakna an min hlan hi ka phu naw em em kan ti lai zingin hun ṭha sak thei dinga damna hriselna Pathienin a mi pek leiin ei Pa Pathien kuoma lawmthu ka hril hmasa a. Chun ditsakna min hlantu inneitu tieng kuoma khawm lawmthu ka hril a nih. An hla hung thlang chu Lalpa mi ṭhuoi dan ka ngaituon hriet khawp lo hai i mi hriet a ti a ni a. An dit ang tak le a hla a ṭhatna ang takin ka sak suok zo thei ka ring naw a. Amiruokchu Pathien inpakna dingin inhlan in sak ei ta, ka khatin sak loin a nuom nuomin in mi sakpui thei a san chu inneituhaiin an thlang a ni leiin a nuom nuom ngira in mi sakpui thei a ni ti hi ka hung fiel sa bawk cheu ni raw se. Lalpa mi ṭhuoi dan ka ngaituo, hriet khawp lo hai i mi hriet a. Iengkhawm lo hai i mi kan a, mi lienhai lai i mi inchengtir. A va mak nge i mi ṭhuoi dan, thim vang vanga hring sing sing, hrilsietna le dendena kara Pasie anga umin, tlaksam reng nei lovin, lungngai huna aw mi thlamuongin, kan ringsikna khawm lawmin inchantir a. A changin sursietna hmuna, a changin tui tamna hmuna, kal chawi dan kan inhmang khawmin, nangin lawn dan i mi inchuktir nawk la. A va mak nge i mi ṭhuoi dan, thim vang vanga hring sing sing, hrilsietna le dendena kara Pasie anga umin, tlaksam reng nei lovin, lungngai huna aw thlamuongin, kan ringsikna khawm lawmin inchantir a. Ina Jakob khuolzin angin, saruokelin kan peng suok a. Turin khin chu i malsawmna ka tiem khawmin, Lalpa ka tiem seng naw. Lalpan an pakna hla chu mal mi sawm pek raw se. Le tuhin ei monu Chawnglienkim hun hang pe ngei ei tih. Vawisun chu keiin min thla ni bawk a, ngir naw ka tum bawk a chu lo thei loin kan ngai a, a hung hai po po hei ding ka tih. Ka chibai kim seng naw cheu a na, ka lawmthu hrilnain ka kut chang tieng phar ka ta ku chu. Ka lawm cheu. Vawisun ni hin ka pute'n a hril kim ta thoin ka hriet a. Ka nu zarin ding ka ti, ka nu le ka pa zarin hi chen hi ka seilien a. A bikin nu le pa zara lo pieng ni lang khawm ka nu hin, ding ka ti, a mi lo rimsikpui em em a. Kum 3 ka ni inthokin ka pa'n a mi thisan a. Ka pa han mi dit hle hai sien la khawm ka nu'n, ding ka ti, kei khawm pa hai bel nuom loin ka pa hai nan mi dit naw chun naw a. Ka pa hai hi ka va bel chun, ring nawtu ka ni ve ding a na ka ti a. Vawisun ni hin tel ka ti. A ṭhen chun a mawng a hlim khawm an mi ti thei. Ana chu kan chunga hin Pathien a ṭha a ni ti hi ka hril nuom leia hung ngir ka na. Ring nawtu nau lo ni lang khawm, ding ka ti, ring nawtu thisen lo ni lang khawm, vawisun ni hin ka nu zarin ringtu nau ka ni a. Ka nu chunga hin lawmthu ka hei hril ni sien la. Mihriem rama chun chu a nih. Ka pa hi ama tawka hin anni tieng hin an lo nei ve. MLA chen khawm lo kai, minister hai chen khawm lo kai a nih. Ana chu Pathien hmingin kan nufa hin ka pa hnung zui nuom loin ka nu'n tieng hin a mi lo umpui a. Ka pa'n a mi thisan hnung khawmin, rimsi khawmin, rimsiin a mi enkawl a, a Pathien a min hriettir a. Mi ngaia chun chu, i mei ti ding, mihriem chu petek hun chu ei nei seng a nih. Mi ngaia chun, inkhawm khawm an khawm ngai naw khawm an lo ti thei. A ringna khawm a hrat naw khawm an lo ti thei. Ana chu, vawisun ni hin kha ring ran, ringna hrat naw nu khawm lo ni sien la, kha nu zar hin in hma bula ka ngir thei a. Pathien ropui sien la, ka nu kuoma khawm lawmthu ka hei hril ni sien la. Rawngbawlin kan ruolhai nakie khan an hung ngir a, 2009 tum, 9-a rawngbawlna, eini ICI-a ding chun ropui tak ICI Central Choir chu ei lo ngaisang ve taluo a nih. Chutaka chun appointment lekha ka hei hmuin ka hrisel naw taluo a. Kei tieng, kei le kan insung le ka nu tieng kan ngaituo chun insit um ka ti taluo a. Ana chu Pathien chun khang kha a lo thlir naw a nih. Ei Pathien hi lo va ṭha de aw ka ta. Paruna kawla chu ngam deuin pa kan insung hi hin a, ka nu khawm a hrisel naw. Vawisun ni hin hung inlang khawm inbanna ti anga hmaisana hung hril ka tum a. Chuleia hung kan na ka ti le, Paruna'n i Pa Thanga kawla hril rawh a ta. Pa Thanga kawla ka zuk hril chu Pa Thang chu ei china inthoka mi hre chiengtu a na, Kei khawm i nu ropui cancer-in hin khum chunga um a, oxygen kan pek el a, kei hmanin ka tlansan thei chun iem nang i tlansan thei naw a mi ta. Vawisun ni hin Pa Thang a thu ka sel ngam naw a. Pa Thang a zar khawm, Pathien zar khawm niin ka hriet a. Central Choir-a ka ṭhang a, khang chen tieng ka ti, hotuhai mi lunginsietna zarin ka hrisel nawnahai khawm an mi enkhum khel a. Ka thiem nawnahai khawm an mi enkhum khel a. Kum 9 lai zet khang han rawng ka lo bawl thei a. Pathien zar a ni a, anni zar khawm a ni a, an kuoma khawm lawmthu ka hei hril nghal ni sien la. Ka ruolhai khawm vawisun ni khan siet ni ṭhat nia chu kan lan backup zing a. Vawisun ni khang zat zat an hung khawm kha ka ring naw a, tieng ka ti. Insung khata buoina nei vawng an na. An mi hung up ṭha em emin ka hriet a, an chunga khawm lawmthu ka hei hril ni sien la. Chun ka pute khawm vawisun nin biekina khawm khan khawm i ken ṭhuoi lut ka ti, kei pasal kan nawm a ti ding ka sawn a. Amiruokchu ti loin nu enkawl ka nina ang khan, nu'n a min ṭhuoi lut tir hak, pute chunga khawm lawmthu ka hei hril ni sien la. Chu el khela laibung ka chungchang thu, tieng ka ti, A to Z, mi buoipuituhai po po chunga khan ka pute hril kha ka dit tawk naw a. Vawisun ni chen hienga mi hung up a, a laibunghai chauin ni naw, in reng el hin nangni zarin vawisun hin ka mawi a nih ti hi ka hriet a, ka lawm a. In chunga lawmthu a thar a tharin ka hung hril nawn nawk a nih. Thei ka nei naw a, vawisun ni hin ka nu hi hung hmasa sien la, Thangsuo puon ka thei sunin hei siltir ka ta. Vawisun ni hin mihriem mawi naw inla, Pathien ropuina ding chauin ka nu Thangsuo puon ka hei insiltir a nih. Ka pute mi hung ngir pek sien la. Kohranhai chunga khawm hin ka bat nasa em emin ka hriet a, ka phu loin an mi chawimawi a nih vawisun ni hin. Kohran memberhai po po chunga khawm a tharin lawmthu ka hei hril ni raw se, ka lawm hi, ka hun ka hmang zo. Le tuhin infuina thucha le ṭawngṭai pekna hun hmang dingin ei Pastor Gospel Lalkanthareng ko an ta. Vawisun hin ei unaunu Chawnglienkim inthla thei dingin program ei siem ang taka hmang thei dinga hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma lawmthu ei hril a. Chun hi hun chang dinga ditsakna mi petu local committee kuoma khawm ka lawmthu ka hril bawk a nih. Innei nikhua hin ka ngaituo fuk rawp pakhat a um a, chu chu vawisun hin ei hril lang ka nuom a. Innei nikhua reng reng hin mo hi an nal thei khawp el a, mi mit fukna khawm an na, chun inchei khawm an hlaw bawk a. Pasal neina ding nikhua chu hang nal lo em kha chu a mawi si nawh. An nal thei khawp el a mo hi. Ana chu vawisun hin ei direction hi thleng inla nuom um ka ti a. Mo ringawt hi ei lo en a, a nal de aw, an chei dan a fuk de aw, a ṭha de aw, ei ti ei ti a chu. Kei chu mo ni lo, mo ṭhienhai khu ka lunginsiet a. Lungsiet an um an inhriet naw a ni kha. Thei tawpin an inchei a. Mi hmu dinga nal lo em kha mawi bawk lo. Chu an zui ding, an zui mohai kha an bawisawm ran, an enkawl ran a ṭul bawk. Sin an thaw zing bawk, inlang nal a ṭul bawk, lungsiet an um a ni chu. Mo ṭhienhai hi. Tukhawmin an silfen an mo thuom an hlip ta a ni hi. Nakie lai khan ka lo en a, pui rem rem khawp el a nih. Inkhawkpui ding hi a tam a ni chu. Chuleiin chun mo ṭhienhai ka lunginsiet a, Chawnglienkim khawm ka lunginsiet tho a chu. Chawnglienkim nekin a ṭhien khu ka lunginsiet lem a nih. A lum le, a sawl ding le, ama in enkawl a ṭul, mo enkawl a ṭul. Chuleiin chun mo ṭhien la hung ni ding peihai khawm hi pawsi ṭha taka inrem naw chun chu in la thaw suol pei ding a nih. Hi ka farnu ni bawk a, nel deuin ka zuk ṭawng khum mei mei a nih. Le, hun sien la, Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tih. Vawisun chu Esther chanchin fe thlengin Pathien thu hril inla, nuom um ka ti a. Esther bung 2-na chang 5, chang 6, chang 7-na tiem ei tih. Chang 5-na hieng hin a ziek a. Susa khawpuia chun Juda mi, a hming Mordekai, Benjamin mi, Kis naupa, Simei naupa, Zer naupa chu a um a. Ama chu Juda lal Jehoiakin ruola Babulon lal Nebukadnezzarin a ṭhuoi hmang sal intanghai ruola Jerusalema inthoka ṭhuoi hmang a ni ve a. Ama chun pate naunu Hadassah, chu chu Esther a nih, chu a chawm lien a, ama nu chun nu amanih, pa amanih khawm a nei si naw a. Chu nunghak chu hmel ṭha tak, dit um tak a na. Chuongchun a nu le pa an thi chun Mordekai chun ama naunu dingin a lak a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Lalnu Esther Bible-in hmel ṭha tak a nih a ti a nih. Bible-in hmel ṭha tak el a nih a tina nana chu siem sap ṭul hin ka hriet naw a. Beauty parlour a hnawt a hnawt khawm ṭulin ka hriet naw a. Hmel ṭha tak hi chu ni ve tawp el a tih. Nakie lai khan Christian Ṭhalai Pawlin ei unaunu vawisuna ei inthla zing ta hi Chawnglienkim an inthla a. Inpakna hla dam an hung sak khan ram tin a min ngaituo tir a. Chawnglienkim khawm a khuo sawt hle ang a tih, inthlatu ṭhalai pawl khawm an khuo sawt hle ang a tih. Kei khawm khawvela hin nuhmei pakhat ka nei ve a. Ka nuhmei nei lai hin ka hril ta niin ka hriet lei hril sawng ka nuom a. Christian Ṭhalai Pawlin an inthla ve a. A laia hung ngir raw se an ta, an inngir tir a. A pasal khawm hung ngir ve raw se an ta, an mi ko nawk a. Ka nu le ka pa an hung thei naw lei khan kha inneina ni khan ka khuo khawm chu lo sawt deu chu ni hmel a. Ka ruolnu kha ruolhaiin an hung inthla khan awm lo deuin a rawmawl a pawt dawk a, hung ṭap ta zut zut el. A sir chara kei ka ngir kha, a hung ṭap, a hung ṭap phing khan ka hung ṭap ve na. Ka ha hi chun za. A tukun ka ngaituo le dek ṭhat ka nuom a nih. Hazat um khawp el, nuhmei nei lai, nuhmeihai ngir zing lai hung ṭap ve na maw. Thil awm naw taluo kha lo na. Ana chu ka ngaituo, ka ngaituo, ka nu ka pa hung ve lo an na. Kha khawsawt beidonga kha mi hnuk ṭap ni khan ka hriet a. Pasie anga umin thlaksam reng nei lovin. Nakie khan inpakna hla ei sak kha. Chawnglienkim a insung ngei angin chun lang thei rama mi pahni chau, member pahni chau an um a. Neina kawnga le, khawsakna kawnga le, umdan kawng tinrenga chu khawvel mithmua ding chun thlaksam hi inzing ngawt a tih. Mamaw khawm inzing a tih. Mi mithmua an tling nawna mual khawm hi tam inzing ngawt a tih. Amiruokchu unauhai, hi hringnun hi pasie angin inlang hlak sien la khawm, Krista neituhai chu khawvel mithmua lo tlasam hlak hai sien la khawm, chungtienghai mithmua chu tlasam lo inlangin an inlang hlak a nih. Pathien hming inpakin um raw se. Chuleiin chun ringtu, Pathien insung, Pathien neitu sungkuo nana Inpakna chu Lalpan chawimawi hun a hriet. Mihriem putna ram an chawltir a, Lalpan kei hung ṭhang ve tang ka ti a tina hmun peia chu awm lo deuvin Mordekai khawm kui chawimawi a hlaw ve el a nih. Le vawisun hin Lalnu Esther chanchin hieng zawngin hang ngaituo inla, nuom um ka ti a. Lalnu Esther ei en chun Lalnu ei tia chu lal la ni lo va nih. Lal nuhmei ni dinga zawngin a um a, ditsaktu ding Lal Ahasuerin a ditsak phawt naw chun lal tia ko tlak ni lo va nih. Susa khawpuia Vasti aiawtu dingin lal nuhmei ding zawngin a um a. Chuong lai chun Hegai enkawlna hnuoia um dingin Esther chu ditsak le thlang suokin a um a nih ti hi Pathien thu mi inchuktir dan le ei hmu dan a ni a. Lal nuhmei dinga Esther an thlang suokna tieng pang kan en chun, Esther-in kei hi mi thlang ro, ka hmel a ṭha a nih. Ka figure khawm a ṭha a, kan lang dan khawm a mawi a, dit khawm ka hlaw a nih, mi thlang ro ti tieng pang subject a ni naw a. Hmutu tieng pangin hmu thlingin a um tlat lei hin lal nuhmei dingin ko le fielin a um el a. A poimaw khawp el a ni lai hi. Mani inpak tling hram hram Pathien ram a um a. Mani inhmu tlingna ram Pathien ram a um a. Unauhai, inhmu tling ve naw pha chu i Pathien ram kalchawina khawm i chawl ve nga ta, ziek bul nawk thut hlak a tih. Lalpa mi hmu tling ta reng reng, kohranhai reng reng chu mani tieng panga insitna ram lo lien hlak sien la khawm, mi hmu tlingtu tieng pang, Lalpa tieng pang a la fe zing lei hin, chuong tienghai ditsak ei hlaw rawp hlak reng a nih. Entu, Lalnu Esther hi ka ngaituo a nih. Vawituk ka ngaituo hi Pathien thu hi. Lalnu Esther-in ka hmel a ṭha, mi thlang ro, mi ko ro, mi fiel ro a ti naw reng reng. Tlangval pahni khaw khat an va leng a. An tlung in nu bul an indon a, unaunu, in venga in nunghak leng kan nuom a. Tulai taka in venga hril hlaw tak tu am a na, a na zuk leng ding awm mi hril thei i ti, an ta. Hi nunghak nu khawm hmai a sa rem rem khawp el hin ka hriet a. Tulai taka an hril tak chu kei ku hi ka ni el awm ie, a ti chu. Inzakpui hi chu vang um ṭha thei de aw. Esther tieng pang ei hang en chun mawi ṭha intina tieng pang ama tieng pang a chawl a. Thienghlima an langna tieng pang khawm a chawl a, hmutu tieng panga hmu tlingin a um lei hin Lalnu Esther dingin fielin a um a nih. Unau ditum tak elhai, Esther-in a mawi thu vawi khat khawm a hrilin an zawt nawh. A hmel ṭhat thu khawm a hril hrim hrim naw a. Mani tieng panga inhril tling, mani tieng panga inhril lut ni hram hram sien chu an hril ve thei naw hun kha a chau hun le a tawp hun a hung ni el ding a nih. Amiruokchu hmutu tieng panga tling tlat lei hin, ama tieng pang insit hlak sien la khawm, hmutu mithmua a tling tlat lei hin a tling tawp el a nih. Amiruokchu ngaituo ro le, Esther chanchin en ro le. Esther a subject, a hringnun chapter bung thar a hang kaina ka ngaituo a. Mi tam tak inhnelpui thei lo ding bung thar a ni ve tlat. A Juda mi chanpuihai sietna rapthlak an tuok el ta dinga kut a rawl ve ṭul a, a remhrietna a hmang thiem ve ṭul a. Chu ding chun Lalpan a buotsai ve ang si a. Chuleiin chun Esther a nun hi beidawng um tak el a nih. Lungsiet khawm a um a, lainat khawm a um. Lal Ahasuera kuoma a nuom hun hun a lut a va fe thei khawm a ni nawh. Lal Ahasuerin a dawkan amanih, a lal hmawl amanih a lo dawm kang naw chun nuom hun hun a nuhmei khawm ni sien la van chawm lut a, nuom nur thusim amanih, nuom nuom va hril rem lo a ni ve tlat a nih. Khang lai huna ding khan lal hi thu nei vet vawt khawp el a nih. Lalnu Esther-in iengtin am a ti a, ka bohmang le ka bohmang ni el raw se, ei mamaw, ei poimaw, hnamin ei poimaw chu ka pasala kuoma infeng ka ta, van tlun ka tih, a ti. Unauhai, vawisuna ei naunu Chawnglienkim khawm hi ei inthla suok chun ta. Hi a program hmang zo ei ta, bu fang ei ta, Saidan tieng panga fe veng veng ding chu ning a ta. A va um ta ding a nih saw tieng, hieng tieng am, saw tieng am, ieng po khawm ni sien la neitu nei an ta. Vawisunin unauhai, neitu tieng panga beiseina hi an sang a nih. Neitu tieng panga an lo beisei hi an sang a, mo ṭha hung ni veng a ta, harsatna inhruntu mo ni nawng a ta, a va lutna sungkuo ta dinga a ṭul ang peia chanchin ṭha le thu ṭha, thu lawmum inhruntu ni dingin neitu tieng panga chu chu an beiseina ni ve tlat a nih. Chuleiin chun vawisunin Chawnglienkim khawma Lalpa Pathien ropui tak kuoma hin iengtik lai khawma a zangaina le lunginsietna a hnin zing naw chun, a va lutna sungkuo ta dinga ṭawngdan hlaksam hun nei hlak a ta, ṭawngdan buoi hlak a ta, hi in sunga um laia a khawsak dan, a resolution, a nuom dan, a chang dan tinreng el hi a va lutna in sunga a sawm lut vawng hi a rem kher ta naw thei a nih. Chuleiin chun inchuktirtu Lalpa Pathien hi a nun zirtirtu le inchuktirtu a ni ngawt naw chun a mualphona hmun hi an zing ding a nih. Chuleiin chun Chawnglienkim hi kan fui nuom che a nih. Lungngaina le mitthli zan riek dinga harsatna zan thimin i hringnun a tlung chil chang khawm tam hlak a tih. Amiruokchu Lalpa hi bel tlat rawh. Hlimna ṭhuoi suoktu ding le kawlbula hlimna kawlbul inentirtu ding che Lalpa i ta dingin an pei zing a. Lalpa hi iengtik lai khawmin i ta dingin ngir ṭhel ngai nawng a tih. Chuleiin chun vawisuna ei naunu a ralthuom dinga ka dit chu mo zaidam, mo fel, mo biekin hawi, mo thu awi, mo thuhnuoirawl ti hai hi a nina ding ni sien la, a qualification khawm ni sien la, nuom um hi ka ti em em el a nih. Mo mani nina hre mang lova mi in sunga nuom nuoma van phin hi thaw lo ding tak a nih. A lo thaw mul mul khawm chu in um el thei. In inhriet naw a ni kha, an nghawk an nghawk cheu a ni, sim ro. Zuk hril ding cheuin mi ri hrep in tih ti khan in lau si a, an hril ngam naw cheu a nih. Ṭi in um nasa a nih. Sim hmak ro, thaw lo ding a nih. Nuhmei lu chu pasal a na, pasal lu chu Krista a na, kohranin Pathien mit tlung lo ding zawnga rawngbawl an lau ang takin, nuhmei khawma a pasal mit tlung lo ding zawnga chet le chang vel hi an lau ve ṭul tlat. Pathien thu min chuktir a ni ve tlat a nih. Unauhai, pa pakhatin mo a nei a, mo hang siet zie chu an hril an nawm. I monu chu iem a na hming an ta, hril khawm a hril ṭha pei nawh. Mosie a ti. Awm ve tak a nih u. Nina inhre lo ringtu, nina inhre lo mo ei um pal a ni chun, Lalpa Thlarau Thienghlim thilthawtheinain vawisunin chuong thil dit um lo po po chu mi phifai pek vawng sien la. Thlarau Thienghlim chenchilna hi nun hin a dawngna hmun peia chu a va lutna sungkuo ta dingin hadam hlak a ta, neitu ta ding khawmin hlawk a inngai hlak an ta, hlimna le lawmna an tlung chil rawp a tih an insung chu. Chuleiin chun vawisunin unau dit um tak el hai, khawvela mistiri inbawl thiem em em haiin an i bawl sa thei der naw chu, a sunga cheng inhawina thlarau hi bawl thei der lo an nih. Amiruokchu mo mak ve tak el nuhmeihai in ropuina chu, mi insunga in va lut a, Krista ze dik mawi tak el in va sawm lut chun maw, a sunga cheng inhawina thlarau hi in sawm lut sa tlat a nih. Chuleiin chun Lalpan inthuom thar sien cheu. Vawisun kohranhai, chuleiin ruolin ei naunu khawm hi Lalpan umpui sien la. A tlin nawna, a fel nawna, a thaw ding awm tawk po po chu Thlarau Thienghlimin inthuomin hril hriet pei sien la tiin ditsakna insang tak el kan hlan a nih. Hun raw se, Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. A ta dinga ṭawngṭaina ka nei ding a nih a. Hi lai chair-in inṭhung sien la. Lalpa, Pathien ropui le inzaum. Vawisunin Lalpa, hi kan naunu, kan unu, kan sangnu, Chawnglienkim, nu sunga um laia inthokin nangin i mi enkawl pek a. Tuisik a ni laia inthokin Lalpa, nangin i mi enkawl pek a, i mi dawndam pek a. Thi theina hmunhaia dam, siet theina hmunhaia dam, vel tam inṭhuta lo um hun hi tam a tih. Amiruokchu i zangaina le i lunginsietna in dawngtir a. Taksa damna le hriselna i vawisun chena i lang pek dam hi kan enin, ropui kan ti naw thei naw, i hming inpakin lawmthu kan hril che a nih. Pa Pathien, mi hmangaitu, hi kan naunu hi vawisunin pasal a hang nei ta a. Kawppui nei a ni tak lei hin Lalpa, neitu nei a ni ta tiin hriet chiengtir thar la. A hringnun hi kawruokin nangin siem ngai naw la. ṭawng dan ding le chang dan ding le khawsak dan ding tinreng el chu inchuktirtu ropui Krista hi ama inchuktirtu hung ni pei rawh tiin i lunginsietna ka ngen che a nih. Rila ra ro chan hlu tak el nau malsawmna i dam an chanvo ni dingin malsawm bawk la. Hma tieng peia khawm ni sien la Lalpa, nupa hlim taka chanchin ṭha liengko hmun khata inzawntu nupa an ni pei theina dinga Pathien hming sukropuitu le Kristien sungkuo ditum tak el indintu nupa an ni ngei theina dinga malsawm mawl ding chein i lunginsietna ka ngen che a nih. A ta dinga ka ṭawngṭaina hi mal mi sawm pek rawh tiin i lunginsietna sandamtu ropui Lal Isu hmingin ka hni che a nih. Amen. Le vawisun Bakchoi unaunu Chawngi hi ei inthla ta naw ding a ni leiin la zuk ṭhung hram hram ei ta hi. Mopa, mo neitu le a ṭhien khawm an hmel ei hang hmu a, lawm a um a. An hmel chau ei hmu a, an rawl khawm hriet nuom a um a. Chuleiin chun self introduction nei huna an hril awm ang po, a nuom po hril a ta chun a ṭhienpa, a ruolpa khawm hung introduce sa nghal dingin tuhin mo neitu mopa ei hang ko ni raw se. Le, a hmasa takin Isu Krista hmingin chibai inreng ka buk cheu ni raw se. Ka zuk ngir a, in lo innui sup sup a, ei inhriet tlang vawng a na. Ka hming chu Mikael Hmathuoitu. Eini Hmar hai hin le school ka kai lai khawm Mikael ka ti pha pha ta le, an lam dik ngai naw leiin sap hming Michael ti kha ka ziek a. Amiruokchu phuoktu tak chun Mikael, ei Bible-a Mikael Hmathuoitu ti kha a nia. Michael-in sap ṭawng tieng zawng ka lak a ni leiin chu chu ka hming a ni sien la. Kan umna chu in hriet ta sa, Saidan a nia. Inphalam khawm um a, ka zuk inzak vang a, ka hung lut khawm khan mi en sup sup a. Amiruokchu hmel hriet vawng ei hung ni ta a, kan zak chuong naw a. Inzak chu kan zak naw a na, luma ka thlan a phul mei mei a nih. Inzak hai kha chu ka pel an ta. A lum taluo a nih. Kha po kha ni el raw se ne. Inrengin Lalpan in hma ṭhuoi pei raw se cheu. Ka ṭhienpa hi ka zawlpa ni bawk, ama le ama keiin hril nawng ka ti, ama le ama hung hril sien la, ama hung ngir lem el raw se. Kei chu kan zak nghal a. Aw. Tuta kha hung ngir kha Mikael Hmathuoitu a nih a. Ama khawm kan inzawl dan tak chu kan china inthawkin ama hi naupang ṭhuoitu secretary a lo ni hlak a. Khataka inthawk khan kan hming hi Michael a ni ve ve hlak lei khan a naupang ka ni a, khang hun lai khan. Chunga va upa ka tina ni loin. Kei kha a naupang ṭhuoi lai a. A mi hieng ang hin zawlin mi manin, hieng hun hai chen khawm a mi hriet fuk hi ama chunga a hmasan lawmthu ka hril ni sien la. Chu chun hi lai hin i Olive hi dar kan inti hlak a, ama chu kan in text phat khawm ni sien, a naw le dawra ka va fe chang khawm ni sien, bikin hoi em em, a zaidamna ki khan ei pastor pan zaidam kha chu sawm dingin a ti a, a sawm sa a ni ti kha tuhin ka hung puong ni raw se. A zai a dam a, a bau khawm a zang a, fel khawm a fel ti kha chu keia inthawk khan a perfect a ni ti kha chu ka hung hril ni sien la. Kan hung tlung hman ta naw vang ang deuin a um a, ni sien la khawm, khutieng khawm, program le chun ei inkar hi ei hriet seng angin Neruma ka inthawka Saidan fe a, kan hung thak chawt a, chu chun hung lut loin kei khawm kha kan fe suk a, hi tiengin hnu ding nang hman naw inlau khan, chun ei traffic tu lai ei bawk ruok le a lo zam lei khan in mi hriet thiemna ka hung ngen cha bawk a nih. Ka hming a thlun chun Michael Paugolian a nih a. Ka pa hming chu ni le Kamzakhup, ka nu Lalvarmawi, Saidana um kan nih. Chu po chu ni raw se, hril ding tam sien khawm, hril ding bik ka hriet nawh, ka lawm ie. Le, ei mo nun hun mi la zuk pe zuk rawh ti leiin hun la hang pe nawk zuk ei tih. Nakie khan ka sang kha la mi lo inring pek rawh ka ta. Ka ta ding chun Lalpa ṭha nih ti kha. Keini kan family ta ding chun kan testimony hlan a. Chu chu ka ko hmei a, ka sang khawm mi lo hre siem sien la. Ka hei ko ni raw se. Ka hringnun chhui chang hian lungawi a har mang e. Harsatna le buoina te hian nitin min hual ṭhin a. Ṭanpuitu reng awm lo ang hian thinlung a rum ṭhin a. Lalpa beiseina erawh a nung reng ṭhin. Ka tan Lalpa ṭha a nih, aw ka tan a ṭha a nih. Ka kawng te tluangin lang lo mahse, hei hi ka hre reng, min enkawl ṭhin, min hmangaitu a nih. Kei ka tan hian Lalpa a ṭha a nih. I lam hawina ngaitu, i hawisan ngai lo va. I hmuhtir ṭhin, i ngaihsak zia, i tihsak an sawi ṭhin. Kei beiseitu reng nei lo hi, Lalpa i lam ka hawi. Nangmah chau a nih kan beisei nei eng chu. Ka tan Lalpa ṭha a nih, aw ka tan a ṭha a nih. Ka kawng te tluangin lang lo mahse, hei hi ka hre reng, min enkawl ṭhin, min hmangaitu a nih. Kei ka tan hian Lalpa a ṭha a nih. Nangma lam ṭantute chhanhim lo ang mahse, Sadrak te i hmuhtir kha i chenchilhna an chang. Kei pawh Lalpa, hei ka duh ber, i ke bula awm hi. Chu chu hlu hianin kei zawng ka ring ṭhin e. Ka tan Lalpa ṭha a nih, aw ka tan a ṭha a nih. Ka kawng te tluangin lang lo mahse, hei hi ka hre reng, min enkawl ṭhin, min hmangaitu a nih. Kei ka tan hian Lalpa a ṭha a nih. Ka tan Lalpa ṭha a nih, aw ka tan a ṭha a nih. Ka kawng te tluangin lang lo mahse, hei hi ka hre reng, min enkawl ṭhin, min hmangaitu a nih. Kei ka tan hian Lalpa a ṭha a nih. Hei hi ka hre reng, min enkawl ṭhin, min hmangaitu a nih. Kei ka tan hian Lalpa a ṭha a nih. Ei hun suktawp tum ta ngei ta. Ei renga ngirin Pathien inpakna dingin a kutpha ropui sunga hli kha sak ei ta. Ei sak zoa la ngir zing ei ta. Upa S. Gozamangin ei fak dinghai Pathien kuoma inhlanna le ṭawngṭainain ei hun a mung kha pek sunzawm ding a nih. Thil iengkhawm hung tlung sien ka him a nih. Hripui le thlemna mi sanhimin, a kutpha ropui sunga. Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, i malsawmna dong le changtuhai kan ni leiin i hming inpakin lawmthu kan hril che. Lalpa, kan hringna hi ni khat khawm kan pawt sei thei naw a. Amiruokchu i hmangaina le lunginsietna zarin hring le damin i mi la siem a nih ti kan hriet leiin i hming inpakin lawmthu kan hril nawn che. Vawisun ni hin kan unaunu Olive Chawnglienkim kohran dan thienghlima pasal a neina le inzawmin a kohran chanpuihai khawmin kan lawmpui a, kan inpak a. Lalpa, chu le inruol ruolin program hai khawm kan thei ang tawka siemin, hi kan program siemhai khawm pen tuial khawm ni sien la, chawkbuoi le sukbuoitu iengkhawm um loa bul a inthawka tawp chen hmang zo theia i mi ṭhuoi leiin lawmthu kan hril che. Lalpa, i malsawmna kan donghai po po leiin lawmthu kan hril che. Kan unaunu Olive Chawnglienkim khawm a insung mihai ta dinga malsawm nia, na nia, Kristien sungkuo indintu ṭha tak a hung ni theina dingin i ṭhangpui dingin i lunginsietna kan ngen che. Sung le kuo le inneituhaiin an thei ang tawk tawka fak le dawn an siem, fatu le dawntuhai po po ta dinga malsawmna mi sukthienghlim peka fa suol dawn suol lo dingin, taksa le thlaraua hratna hmangruo inchangtir dingin, i kut thienghlima inhlan pumin sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Pathien malsawmna chang. Nuhmei pasal nei thienghlim, nei thienghlim ka. Pathien chu mi siem lawm a um a. Mi tam tak chu nuhmei pasal nei thei lo, ang a ngaituo chun taksa lama ei ngai inla khawm nuhmei pasal ei nei thei hi Pathien zar ei zo na ni ti ang hi dingin ka ti ta, ka zuk hril zo ti chin la. Chu chin ṭawngṭaina hmang ka ta. Lalpa kan Pathien, khawvela nang worship dingin mi siem a. Chu zar chun Lalpa hi tunu kan ngai em em, kan duot em em. A hming khawma kan ko phal lo. Naute ti ngawta kan ko. Lalpa nangman ṭhanglienna, malsawmna ni thuom a. A nu le chau um hai sien la khawm, thutiema kan Bible-a kan hmu angin nuhmei pasal innei a, hnuoi lam worship dinga i thuthlung chu Lalpa. Chu hun chu vawisun hin tuok te hin tlung theia i mi siem leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che. Chuleiin vawizan hin Lalpa, hi ina inthokin a fe suok ding a na. Chuleiin a fena ding hin Lalpa, i nakie ta program kan hmang laia, i kuoma kan intlun hai pastor an intlun ang khan vawisun hin Lalpa, ama khawm nangman, hi ina inthokin nangman fepui dingin i lunginsiet ṭhangpuina kan hril che a. Chu khela ina tlung khawma Lalpa, an hril ang khan hmangaina nei, insung kei dingtu, nuhmei pasal nu le pa, sungkuo laka khawm sukremtu ni thei dingin Lalpa nangman thlarau an thuom ding kan ngen che. Chuleiin chun an khawsakna kawng tinrenga nangma an lo tlansan che khawma Lalpa, nangman theinghil naw la, mi hnawt zui pei pei dingin i lunginsietna kan hung ti a nih. Chuleiin chun taksa rama fak zawngna khawm malsawmna an dawngna ding khawm Lalpa nangman thuoi thuoi la, nau le te rila ra malsawmna nangman pe thar dingin kan ngen che. Chuleiin chun an thaw taphawta nangma ropuina dinga an thaw thei dingin nangman ṭhangpui la, hmangaina inneitir la, nangma inthawka hmangaina, zaidaw theina dam, inremna dam, thuhnuoirawlna dam, chuonghai chu Lalpa mihriem rama chun tak kan ti hlak a. Nangma inthawk chun kan nei thei ni kan hril, lawmthu kan hril che a. Chu nei ding chun Lalpa nangman thlarau inthuom thara sui zui dingin, ama chen chen dingin lungsiet ṭhangpuina kan hung ti che. Chuleiin chun a fe suok in ta la, malsawmna tam tak phur lut dingin, kei siehlaw ṭhin lo takin a lu chunga kutin nghatin a ta dingin ka hung ti che. Chuleiin chun chu le malsawmna chu nangman en sui zing a, a fe le hung, a suok le a lut a khawm malsawmna ni thei dingin Lalpa nangman ṭhangpui dingin kan ngen che. Chu khela a nu khawm hi a naunu nei maksan ding a na, a ni chu Lalpa nangman ama khawm hriselna tharin inthuom la, an pahni an nufan Lalpa nangman hriselna inthuom la, thlaraua maksan loin chen chilin an khatin tuor loin harsatna an tuok khawma nangma le tuor tlang dingin, nangma tieng nghat tlat dingin an lungril nangman hni hnai dingin kan ngen che. Chuleiin chun an sungkuo lai khawm Lalpa nangma inlal thar la, mo enin en lo dingin, nau tak anga en dingin, Lalpa an pasal sung tienghai lungril khawm nangman sin thaw thar dingin kan ngen che. Chuleiin chun iengtik lai khawmin hmun danga lo um inlang khawm kan inhmangaina nangma inthawkin zuol pei dingin, anni tienga inthawk khawmin nangman ṭhangpui thar la, keini tienga inthawk khawmin ṭhangpui thar a, unau sungkhat kan ni ta ti hi inhre thei dingin kan lungril hre zingna nangman mi neitir dingin kan ngen che. Chuleiin chun an fena phawta nangman sui zui a, an thaw suol a lo um khawma nangman ngaidam a, i dit dan ang taka i hnung zui a, insung tieng le taksa khawsakna le nangma rama rawng an bawl kawng tinrenga nangman thuoi thuoi a umpui dingin, chuonghai chu lawmthu hril pumin kan Lalpa Isu hmingin kan che. Mo pathien hung suok a ta, a nuom tak na sak ding ko a ta, chun ama lam a ta, chun almirah chabi kan pek thei chau ding cheu. Sak ding ko ding maw? Nuom tak ko i tai lam ding. I nuom chun nang ko le sak. Nu Thanglin zo um. Lai hi na um. Hi, hi. Min suk pek sin la. Chun hla sak sin, lam ka ta, chun ei fe ka ta ne. Nung nung ba sak pek ni la. Oi, no. A hmangaina a chawiin a pana mi ṭhi. Ṭha taka lo ni rawp la, ka pa remruot chu. A lungrila a ruotna chu keima ṭhatna. maw. A chung lin khawm kan hung chawi lai chu. Ngai chun a zu rai a mang nuom nuom chu. An fe tawl lo, an fe tawl. Chapel tieng pang khawm kha, mi la hei ṭhum pek inla, ei invaw chu. Awk ta lai le che pa na ti angin, ei hmu mi dang ta nia. Zuor hai khawm kan naunu hung zui ding khawm an um ding a na. Tu khan Laibung tieng ang takin motor khawm kan chawi cheu a hung ti a. Chuleiin chun, chu chu ding chun, hei hi sa bil la ṭha ka ti. Zuor hai kha zui thei thei nei zui ding a nih. Chun kan la. Insung lo kan lo hmang ka maw. Le, vawisun hun ṭha Pathienin a mi pek a, ieng ieng ei thaw khawma, ieng ei thaw ding inla khawm, ei khatin thaw theina iengkhawm ei nei nawh. Chuleiin chun Pathien zar chauin vawisun ni hai, Hrilhlawk le Laibung hai inbiekin um sien la khawm, sukpuitling theina ei nei nawh. Chu nei thei, mi nei thei tirtu chu Pathien a nih a. Chuleiin chun lawm a um a, vawisun khawmuol thei sien Pathienin a mi ṭhangpui a, hieng nei han zo thei ti hi ei hang puong sien la. Le lawmthu hrilna ṭawngṭaina nei ka ta, ei hun kharna ni nghal ti chu ka puong ni raw se. Pathien hmaa kunin ṭawngṭai ei tih. Kan Lalpa, kan Pathien, Pathien hring inzaum. Lalpa, vawisun ni chen chen hai mi venga mi pui lawmthu kan hril che. I inneina buotsai ding hin unau Laibung le Laibung insiemin Lalpa, thuhai Lalpa ziekin hrilin a um a. Chu sukpuitling theina kan nei nawh, nangman mi sukpuitling pek a. A tawp chen zan tieng kan nei tum thei leiin lawmthu kan hril che. Man le muol inpekna khela thawmhnaw sum ding awmhai, nia kan bethai, kan farhai, kan makhai, kan meirang sin, zawnin hi a nei fe ṭan ding a nih. Kan Churachandpur boruok hi ta Lalpa, lam laka buoina iengkhawm tuok lo dingin nangman ṭhangpui ding chen kan ngen kan fiel che. Chawnglienkim khawm Lalpa hi, vawizan a inthawk chu a riekna a hei indang, a hei indang ding ta nia, iengkhawm sien la Lalpa nangman lutpui, suokpui, ṭhangpui, umpui la Lalpa, nang chu khawlai khawm um nawna i nei naw a, chu ding chun nangman ṭhangpui ding kan ngen kan fiel che. A nu khawm hi vawizan chu Lalpa khuo khawm sawt ding, chu ding khawm chun Lalpa nangman kan rengin mi ṭhangpui, nangman umpui ding chen kan ngen kan fiel che. Kan program hai vawisun ni po po zo thei a kan um leiin i hming inpakin lawmthu kan hril che. Kan suolhai ngaidam ding mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hril che. Amen. Le, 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 ka ti kha, le, ka ti la. Hun a biak hun lo.